287. 364, 287. Vakai ʻe hāʻele mai ʻa e Tuʻi Langilangi, ʻene saliote ʻaki ʻao mai he langi, ke fai fakamaau ʻa māmani. Taki mai pē hiva ko eni ʻa Papakura ai. 364, 287. ʻIo. Hiva, lotu ki hotau ʻOtua. Mālō. Vakai ʻe hāʻele mai Tuʻi Langilangi, saliote ʻaki ʻao mai he langi, ke fai ʻa e fakamaau ʻa māmani. Sīsū ke fai ʻa e fakamaau. ʻOku haʻu ke ne maʻu hono haʻu. ʻE mamata ki ai ʻa māmani mo e langi. ʻEne hāʻele mai fuʻu teunga ʻi he lahi. ʻOku ngali mo e ʻEiki Māfimafi. Fai mai lotu ʻa e ʻEiki. ʻĒmeni. Sea, ko e kau hiva ʻi he pō ni, 1914. Hiva ʻuluaki, hiva fakapeni. Ua Papakula, tolu Katikati, fā ko Taulanga, nima Manuhelingatoni, ono Pukekohe, fitu ʻa Manukau, valu ʻa Piki, hiva Hamilitoni, 10 ʻa Kuelini, 11 Manuleua, 12 ʻOnehanga, 13 ʻa Mangere, fakaʻosi leva ʻa Manualipate. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻA e ʻofa ʻa e ʻOtua mo hono lepaʻi ʻa ʻetau ngaahi ngāue. ʻE foaki ivi koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e pō ni. ʻIa, ʻikai ke lava ke tau hanga ʻo liliki ʻa e fiefia kuo ʻomi maʻatautolu pea tau aʻusia ʻi he pō hiva feʻiloaki ʻo e Sepitema ʻo e 2023. ʻIa, ʻikai ia ko ia pē, ko e māhina ni naʻa tau hoko mai ai ʻa e uike lotu fakamaleniume. ʻA ia ko e taʻu ia ʻe 23, pea mo hono kamata mei he taʻu 2000 pea ko hono koloa ʻoku tau maʻu heni ko e laumālie pē ʻa e tangataʻeiki palesiteni. Mālō. ʻA ko ia ʻoku kei tuʻu fakahisitōlia e māhina ni mo hono ngaahi fatongia. Ko e tautautefito ki heʻetau taʻu fakalotu. Kei laumālie pē ʻa Sēpeti, mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua, mālō pē kātoa. ʻA e ʻumaʻā e fatongia mo e lakanga, ʻoku laumālie pē ʻetau palesiteni. Mole foki e tuʻunga pule ʻa e fonua ʻa Hauaiʻi. ʻA e meʻa ki ai e palesiteni. ʻA ia kuo ongo he ngaahi ʻaho ko eni, mālō e ʻofa ʻa e ʻEiki. Ko e fakakakato hotau ngaahi fatongia. Kei fakalaumālie pē ʻa e tapa naʻa nau ʻi Aleʻu. Ka pehē ki he pule feohiʻanga, mālō e foaki ivi ʻa e ʻOtua. ʻE mālō, mālō pē ʻa Nota kae ʻumaʻā siʻi kau mātuʻa ʻoku kei pule mālōlō. ʻIa, mālō e fakatapuaki lelei ʻo e kau vāhenga. Ko ia ʻoku fakaʻofoʻofa hoʻomou meʻa ʻi hoʻomou meʻaʻanga, faingofua e vakai atu. ʻIa, Viliami, ʻe Noa kau mātaukolo. ʻE kia Tofilau, Moana. ʻIa, ʻoku ʻi ai mo e kau vāhenga ʻoku nau ʻi mui ʻaupito. Mālō, takitaha nofo pē ki heʻene hiva. ʻE mālō ʻaupito ʻa e mālō siʻomou ngaahi fāmili kau vāhenga. ʻE pehē ki homou ngaahi hoa. Mālō, mālō pē ʻa e talēkita, kau ʻinisipēkita, kae ʻumaʻā e fale kau setuata. ʻE lava ʻanenai fakataha e kau faifekau, kaungā fakakonifelenisi. Mālō e laumālie kau houʻeiki fafine, kau tauhi, ʻoku ʻi heni ʻa Sētita Hapoka, naʻa mou hanga pē ʻo meaʻi naʻa nau ʻi heni. ʻIa, pehē kia Lesieli, ʻi laumālie lelei pē siʻi Lesieli. Ko Sulieti kae ʻumaʻā Mele, ko siʻi kau uitou pule ia. ʻIa, ʻoku mālō pē loto moʻua kae ʻumaʻā hono toenga e kau fineʻeiki. Hono fakamahuʻingaʻi e fatongia ʻo e kuata Sepitema ni. Mālō ʻaupito ʻoku laumālie kau hiva. ʻOku ʻi toʻotoʻo mai kuo pehē ʻoku mou kamata he 6:30. ʻOku ou fakamālō lahi ʻaupito he teʻeki ai ke hoko e 7 kuo mou maʻu heni. Hiva ko e 14, kapau ʻe liliu tuʻo ua, mahalo ʻe houa ia ʻe tolu. Ka Ka te tau feongo pē mo e foʻi takai ʻe taha. ʻAi pē mo e foʻi lelei taha. Ko e toe liliu pē ʻa e 14 mo e 15 kuo ofi ia ki he tuʻapoa mālie. Ko ia tau ʻai pē foʻi takai ʻe taha. Fakamālō lahi atu ki hoʻomou ʻofa ʻo mou ōmai ki heʻetau ʻofa feʻiloaki ʻo e kuata Sepitema. Ko e ʻosi pē ʻeku lahohaʻa, pea hiva e fā, pea lea, pea hiva e fā, pea lea, pea fakaʻosi hiva e ono, ko e 14 ia. ʻA ia ko e ʻuluaki hiva e fā, ʻe kātaki ʻa e pule feohiʻanga pea mo ha taha, mo hoa mo tau kolo. ʻOsi pē ʻuluaki hiva e fā, lea moua. Pea toe hoko mai hiva hono fā. Pea lea ai ʻa Lelenoa pea mo Tofilau. ʻE valu ia. ʻAlu leva ke ʻosi. Pea meʻa houʻeiki leva ʻa ia. Ko ia. Ka mou tali ke ʻosi kātoa e hiva. Ka mou toki meʻa atu he ko e vave pē, mahalo houa pē. Ua, feʻunga. Mālō ʻaupito ko ʻetau tuʻutuʻuni ia. Tau hoko atu. efiafi. Mālō ko e fakamālōʻia ʻo e Kalisitiane, ʻoku tau lau, ʻoku lau tāpuaki ai he efiafi. Lolololo sita vai hala. Ngāue ʻe taha. Mei he taʻu kuo situʻa, ʻo aʻu mai ki he pō ni. Lahi ʻa kinautolu kuo tō ʻi vaha. Ko koe mo au, ʻoku kei fakanāunau ʻe he ʻOtua. Mālō. Ko e koloa ia ʻo e efiafi ni. Fai hotau fatongia ke fakafetaʻi. Mālō. Fakamālōʻia e ʻofa kuo fai maʻa kitautolu. Tuku muʻa kiate au ke fakamonū hoku koloa kuo tō mei he sea ʻo e kātoanga ni. Tapu atu kia Sēpeti mo houʻeiki. Kae ʻumaʻā kātoa Mīkali mo haʻa matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Tangikoloa e vahefonua. Neongo ʻoku ʻikai ke tau kau fakataha, ka kuo holoholoaki e moʻui ke kei nofoʻia e ʻaloʻofa ʻa e ʻEiki. Tapu ki he sea ʻoku meʻa, Tonga-Nivai, pule vahefonua. ʻOfa lahi atu. Mālō. Mālō, kei fakakoloa moʻui koe ʻe he ʻOtua. Tuʻu maʻu taʻengata e fatongia pea mo e lakanga. Mālō hono moheofoʻi e vahefonua. Mālō hono lotua. Lavenoa ai kimautolu, ʻoku mau koloaʻia ai he efiafi ni. ʻAlo ʻoku malu pē tapa, ʻau mānota. Faifekau pule mālōlō, neongo ʻoku ʻikai ke tau ʻi heni. Tapu atu kia Viliami, tau kolo kau māneti. Pea siʻi kau faifekau vāhenga. Tapu atu ki he kau sētuata. Kae ʻumaʻā ʻa e kau fineʻeiki ʻo e lotu, ʻo e mahuʻinga ʻo e māhina ko eni. ʻOku tau ʻamanaki ki ai he ʻaho ʻapongipongi. Tapu atu ki he ngaahi hiva ʻeiki. Tau ongoʻi ngāue ʻo tau laumālie. ʻOku tau fiefia ʻo fai ʻetau fakafetaʻi ʻi he ngaahi folofola kuo mou lea ʻaki. ʻE ongo ki hotau loto, hotau vaivai. ʻE mālie, kei ʻomi he faingamālie ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu ke fai hotau lakanga mo e fatongia. ʻOfa lahi atu kimoutolu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha. Ngaahi hiva ʻeiki ʻo e pō ko eni. Fakatauange, kau fineʻeiki ʻo e lotu, ʻa e kau tauhi mo e kau tokoni, ʻa e kau akonaki, ke mou maʻu ha ʻaho fiefia ʻapongipongi na. Ke kei nofoʻia e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻiate kitautolu. ʻIkai ke u lea lōloa. Ko e foʻi lea pē te u lea ai ko e pōlepoleʻanga. Ko e ui ʻa e fakataha ʻa e ʻOtua ʻi he langi. Pea kau ai ʻa Sētane. ʻO vakai. Pea toki pehē ʻe Sihova kia Sētane, ke tokangaʻi ʻeku tamaioʻeiki ʻo Siope. ʻOku pehē ni hono fakatahaʻi maʻu pē kitautolu heʻetau fai e lotu mo ʻetau ngāue. ʻOku tokangaʻi mai ʻe he ʻOtua koe pea mo au he taimi kotoa pē. ʻOku ʻeke ia kia Sētane, ke tokangaʻi atu ʻeku faifekau ko ē. Ko e tali ko ē naʻe fai ʻe Sētane ko ē kia Siope. ʻIo, ʻoku ou ʻiloʻi ʻa e māʻoniʻoni ʻa e tamaioʻeiki. Ka ʻoku ʻi ai e ʻā ʻoku ke ʻāʻi ʻaki. ʻIkai ke lava ʻe au ke fai haku ngāue kiate ia. ʻUlungaanga ʻe fā naʻe maʻu ʻe Siope. Angatonu, haohaoa, manavahē kia Sihova, afe mei he kovi. Ko e meʻa ia ʻoku pōlepole ai ʻa e ʻOtua ki heʻene kakai lotu, ke nau maʻu e ʻulungaanga ʻe fā ko ia. Tau hoko hake ʻi he taimi ʻo Kalaisi. Fiemaʻu e ʻOtua ke hoko ai kitautolu ko e fānau hoko ki he ʻamanaki lelei ki he ʻapi ko hēvani. Ka ʻoku taha pē ia ʻi heʻene ʻofa maʻataʻatā pē ʻaʻana ʻo foaki hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ke huhuʻi ai kitautolu ʻa e angahala, ʻo fanauʻi foʻou ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ke tau hoko ai ko e fānau hoko ki he ʻamanaki lelei ki he puleʻanga. He kapau ʻe ʻikai te tau pōlepole he taʻataʻa ʻo Kalaisi, fakaʻofa ʻetau kiʻi lotu. Pea moʻoni ai hono ʻekea ʻa e tuʻu nofo takai ʻa e mātuʻa, kae ʻafio e Fungani Māʻolunga, pea tangi ai ʻa Sione. Pehē, ʻikai ke ʻi ai ha taha ke maʻu ke ne toʻo e fakamaʻu e tohi. Tangi ʻa Sione, meʻa ni kuo taʻeʻaonga e lotu ʻa e kau māʻoniʻoni. Meʻa ni kuo taʻeʻaonga ʻemau malangaʻi ʻa e kosipeli. Pea ongo mai ʻa e leʻo mei he mātuʻa, ʻoua te ke tangi Sione. Ko e Laione pē ʻo Siuta, kuo ne lava ʻaki hono taʻataʻa ke huhuʻi ai koe pea mo au, ke hoko ko e fānau hoko ʻa e ʻOtua, ʻamanaki lelei ki ʻapi ko hēvani mo hono moʻui taʻengata. Fakamolemole. Kole ke tuku ake ʻo tuʻu hake he fakafofonga. Fuakava ʻe monū pea mo e koloa kotoa pea mo e konga ʻe sea. ʻO e kātoanga pō hiva ʻo e kuata Sepitema ʻo e taʻu. Naʻe laka ai mei he ʻuluaki ʻo e taʻu kuo ʻosi hono ʻana ua, ka tau lave toe lave moʻui ai. ʻIo, ʻoku ou kole pē muʻa ke u hūfanga atu ʻi he tala fakakakato kuo fai he muʻaki meʻa ʻa e pule ʻo e feohiʻanga. Kole muʻa ke u fakapalepale ʻo ungaunga atu ai ʻa hoku ngataʻanga, ka ʻoku ou lau ko e monū e koloa ʻoku ou ʻinasi ai. Fai e hiva ʻuluaki, pea ʻoku ou ongoʻi kamata ke ngaue hoku mafu. Pea u meʻa vakai atu ki he tangataʻeiki pule ʻene meʻa mai ki he hiva. Pea u ongoʻi ʻe au, naʻe kiʻi tō lalo ʻemau hiva he moʻoni. Toe hoko mai ki he hiva hono ua, ʻoku ou hila atu au ki he fai hiva, pea u pehē, ʻō, toe maʻu pē ʻemau foʻi taha. ʻOfa atu Sea. Mālō pē e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻIkai lava he tangata ʻe matuʻuekina he ʻaho pea mo hono fononga. Ka ne taunga heʻene ofi atu. Pea ʻoku fakamoʻoni ai ʻa e ʻaho mo hono ngāueʻanga. ʻOku kei malu mei hono sea. ʻOfa atu e houʻeiki. ʻOfa atu e ngaahi hiva fofonga, e ngaahi fofonga, e ngaahi hiva iiki. ʻOfa atu e siʻi mātuʻa. ʻOku tangutu mo fakakaukau, ko e hā ha meʻa te u lava ke fai ai e lavelave. Naʻa manatu he kuo u lava ki Uelingatoni ne talanoa naʻe ʻi ai e kiʻi motuʻa naʻe lea. Ka ʻalu ʻalu e lea, pea vahe atu he lea e motuʻa ko e tuʻu hake e motuʻa pehē, fiu e fakakaukau ko e hā ha meʻa te u lea. Vakai atu ki he ngaahi lea kuo lava kapu e meʻa kotoa pē. ʻEne kei lea kau pehē hake motuʻa e meʻa. Lea he ngaahi pōpula he meʻa naʻa ke ʻasi. Ka ʻoku ou ʻi he efiafi ni. Tangutu pea vakai atu he kau hiva. Talu e kamata e hiva mo e kusia hake ʻoku teʻeki ai pē ke kakato. ʻO vale toki sio atu ʻasi e seikuata, ʻo toki ongoʻi ʻoku fiemālie. Ko e lea ʻe fai ai ha kiʻi fakamaʻunga ʻo e pō ni. Ko e meʻa ʻe lea ʻe fai pē homou koloa, pea toʻo homou koloa pea mei he tangataʻeiki sea pea mo e pule. Ko e kiʻi lave ʻa e pō ni, ko e talamonū pē kau fefine. Ko e lave teu homou tau, ko e teu ki he ʻaho tau pongina. Mālō. Talamai ʻe hoku hoa, kuo ʻosi teuteu pē. ʻOku ou manatu au he tangataʻeiki faifekau mo hono hoa ʻe taha. Talaange hono hoa ʻe faifekau, teuteu hoʻo taliui. Talaange he fineʻeiki, ʻe hā, te u ʻalu ki tuʻa ʻo lele fakamālohisino. Te u ʻalu ʻo tukituki tangai. Ko e ʻuhinga, ke teuteu ke tali hoku ui. Talaange he tangataʻeiki, teu ki ai ke teuteu hoʻo tali hoku. ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko. Aʻu e ʻaho ko ē taliui, fakaloloma. He naʻe tō e tamai naʻe ʻikai ke ʻalu pē ʻo lele ʻi hala. ʻIkai ke kau hono hingoa hono. ʻE kau fefine, talamonū atu ʻe motu. ʻE talanoa mai e fakatātā, hūfanga he tangataʻeiki naʻa ku motu tapu lea atu he mo mataʻanga. ʻA e talanoa mai e motu ʻe lea fakatātā, tata, ʻe talanoa mai e tata ha vesi. ʻO kākā mai matamatalelei, pea ʻoku vaʻinga hoihoifua. Ka ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai fakaʻosi ki konga. Talamai he poto, ka e manuia e tangata mo e fefine ʻoku manavahē. Tuku pē ke fakamonū atu e koloa mei he fofonga ʻo e Sea. Kae ʻatā moʻoku ke fai e fakakoloa ʻo e pō ni. Talaʻofa ē kuo ʻosi hono fakatapua. Fai pē hono fakafetaʻi, fakamālō e fakaʻau fononga kuo fai ʻe langi. Koloaʻia e fononga ʻa e kau vaivai, ko e laumālie pē ʻo Sēpeti. Mālō kei fakakoloa lelei pē ʻo kātoa ki Kilikali. Tuku muʻa ke fiefia, ko e laumālie pē hotau pule. Mālō muʻa ke kei foaki ivi kuo fai ʻe langi. Fakataumuʻa tonu e folau pē tau tuʻutāmālie. Taumaiā, naʻe faingofua hala fononga ko e potu ʻe faingataʻa. ʻInasi e vahefonua ʻo ʻOkalani. Laumālie pule ʻo e Lautohi Faka-Sāpate mo e toʻutupu ʻo e Siasi. Mālō fakakoloa lelei pē hotau kolo. Kau tofilau mo e siʻi mātuʻa faifekau. Tuku muʻa ke fiefia, ke laumālie pē ngaahi hiva ʻeiki. Mālō ko e kei foaki ʻe langi, fai hotau teu mo hotau tokonaki. Mālō muʻa ko e mataʻikoloa ʻa e fofonga ʻo e kau faʻē fita kotoa pē. ʻA kimoutolu kuo fakavā fononga, teuaki ʻa e taliui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Ko hai nai ha loto ʻe taʻefiefia ʻa e fakamālō ʻOtua mo vaivai ʻa e masiva? He taumaiā naʻe tokamālie ʻa e fononga naʻa tau fou ai. Ko e meʻa ʻoku ongo mālie he pō ko eni, ko e taimi ko ē naʻe fakanofo tuʻu ai ʻa e pēteliake. Pea toki sio leva e pēteliake ki he ngaahi tuliki ʻe fā ʻo e Saame. Pea toki pehē leva hono loto, tatau mo e hā ʻeku moʻui, he ko e potu ʻoku ou tō atu ai ʻoku māuiui. Ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻoku nau hanga ʻo hiki au ki langi. Pea toki tuʻu leva e pēteliake ʻo pehē, ko ho vaʻakau mo e tokotoko, ko e ʻOtua mo e tangata. Kuo ke hanga ʻo fakafetaulaki ʻa e moʻui, pea ko hai nai ha loto taʻefiefia? Pea toki pehē leva ʻe he pēteliake, ʻikai ha manavahē ʻe taha. Kau faʻē fita, mālō ko e foaki ʻe langi. Mālō muʻa ko e tauhi lelei kuo fai kiate kimoutolu. Pea mālō muʻa ʻene ʻomiʻomi mālie ha ngaahi ʻaho mālie. Pea toki fai leva ʻe he pēteliake e meʻa ko eni, ʻoku ʻikai ha toe manavahē ʻe taha. Ko hoʻo tauhi, ko hoʻo tauhi, ko hoʻo kau, ko e fononga ʻoku ta fai, ko e tokoni ʻa e ʻEiki kiate kitautolu, tau ʻi hono laumālie, ke tau aʻu ki ʻapongipongi na mo ha taliui fiefia mo tokalaumālie. Leveleva e malanga. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻApasia ki he Tapuhā ʻo e Māfimafi. Kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono aoaofaki ʻe he kau tangataʻeiki. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke fakamonū hoku koloa kuo tō mei he fofonga ʻo e sea ʻo e kātoanga ʻo e pō ko eni. ʻOku ʻi ai e lea ʻoku taka ʻi Haʻapuluhao. Tokua, kapau heʻikai ke te aʻu ki Pousini, ʻoku teʻeki ke te aʻu kita ki Vavaʻu, he kuo ʻosi ʻa Vavaʻu ʻi heʻete sio ai. Ka ʻoku ou nofo ʻo fifili, pe ko e hā nai hono ʻuhinga. Ko e ngaahi mātanga tālā ʻi he fonua. Ko Pousini hangē ko ia kuo ke meaʻi, ko e kiʻi fuʻu maka pē. ʻOku pehē ʻe he palōfita ko Hōsea, ʻe fakatukutukui fēfēʻi koe ʻe ʻIfalemi. Kae ʻumaʻā ko ʻIsileli. ʻI hono fakaʻosiʻosi ʻo e kiʻi veesi ni ʻoku pehē, ʻOku langa hoku mafu. ʻOku langa hoku fatu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e taki fononga hau kuo fai mai e kaungā fononga mei he Sepitema kuo tau situʻa ki ai. Taʻu kakato eni ʻe taha. Ko eni kuo tau lave monū, kuo tau lave koloa ʻi he Sepitema 2023. Ko hono lea, ko e kau moʻui ʻi he ʻofa. Ko e tokatāmaki ʻo e hala fononga. Kae ʻumaʻā ʻetau fakafeangai naʻe fai ki he ʻOtua. Ko eni ʻoku lea ki ai e palōfita he efiafi ko eni. ʻE fakatukutukui fēfē koe? Ko ha houhau naʻe teu atu. Kae fakafetaʻi, kuo langa e fatu ʻo e ʻOtua. ʻO hangē ko ia naʻe hā ʻi he moʻunga ʻi Kalevale. Ke fakatonuhia kitaua naʻe teu ki he mate. Pea kapau kuo lave ʻa ʻIfalemi ai, fēfē ʻa ʻIsileli? Fēfē Selusalema? Fēfē Vahefonua? Fēfē Siasi ʻo Tonga? Pea fēfē ai ʻa māmani kotoa? Kuo fakamoʻoni mei he kolosi Kalevale ʻa e taʻefilifilimānako ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko ʻIfalemi naʻe teu ki he mate. Kae fakafetaʻi, ko ʻene taʻefilifilimānako, ko ia kuo ta lave ai he pō fakakoloa ko eni. ʻOfa atu kau hiva. Mālō ʻetau aʻusia e pō fakakoloa ko eni. Mālō e teu e pō. Mālō e fakalāngilangi. He ko e kau moʻui ʻi he ʻofa, ko e fatongia totonu ia ke tau hiva ʻo fakafetaʻi. Ko e lolou hono finangalo, ka ke hao ai, pea u hao ai. Leveleva malanga kau tau. Mālō, mālō. hoko Mālō, mālō. ʻOtua. Mālō, mālō. Mālō, mālō. Mālō. ʻapasia heni ki he ʻafio mai ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻa pehē ki he potu tapu ni. ʻA e fale kuo fakatapui ko hono ʻafioʻanga. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu he ngaahi fakatapu kuo aofaki pea talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa. Kae ʻatā mo au ke fakamonū hoku koloa kuo tō mei he fofonga ʻo e Sea ʻo e Pōhiva. Fakamālō lahi ki he Tuʻi ʻo e Langi, ko e taki fononga lelei kuo ne fai maʻatautolu. ʻOmai kitautolu pea tau hoko ko e nāunau ʻo e Pōhiva ʻo e kuata Sepitema mo hono taliui mo e ngaahi fatongia kehekehe. Neongo ʻa e fetukutuku hangē ko e tafe ʻa e vaitafe, kae fakafetaʻi ko kitautolu eni tau hao mai heʻene ʻofa, ke tau aʻusia e pō ko eni. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi heni ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Fakatōtōlā ʻoku ne fai, fakatauange ki he ʻEiki ke ne kei tau fetuku mai ha ngaahi lelei. Ko ia ko e fononga ʻoku ne fai. ʻOfa lahi heni ki he pule ʻo e vahefonua, Sea ia ʻo e Pōhiva ʻo e pō ko eni. Fatongia mamafa ʻoku hilifaki kiate ia, fakatauange ki he ʻEiki ke kau mo ia he ngaahi fatongia kotoa pē. Pea ʻe ʻofa lahi ki he pule ʻo e fehuʻiʻanga, ʻa e fatongia ʻoku hilifaki kiate ia, tau kole pē ki he ʻEiki ke tokoni mai. Pea ʻe ʻofa lahi ki he kau, kia Tapa pea mo e toenga ʻo e kau faifekau mālōlō, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi kiate kinautolu. Pea ʻe kau vāhenga hono kātoa, kau sētuata ʻo e vahefonua, pea pehē ki he kau faifekau poupou mei loto fale, kau mātuʻa ʻo e ngaahi kolo, kau fineʻeiki ʻetau lotu, pea pehē ki he talavou mo e finemui, aʻusia ʻetau fānau, sola mo e vūlangi, leʻo ʻo e molumalu, pea ʻe ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Tumutumu ʻo e fiefia ʻo e pō ko eni, kau hiva, ko ia ko hoʻomou fai fatongia. Fakalata atu ko ia, ko hono teuteu ʻo e ngaahi hiva. Fakamālō atu ki he kau fai hiva, pea pehē ki he kau pule hiva, ko ia ko e langalanga mai ʻetau ngāue. Ko ha kiʻi kaveinga ʻe fai ai ha kiʻi poupou vaivai maʻatautolu he pō ni, ko e ivi ʻo e toetuʻu. Ko e hā e toetuʻu? Fakamatala ʻa Mātiu ki he toetuʻu, ko hono tekaʻi ʻo e maka, pea mo hono fakakaʻanga ʻo faʻitoka. Taha e ngaahi maka tāpuni ʻo faʻitoka, ne mei aʻu senituli ʻene toka he ʻotu Tonga, ko e vā ko ia ʻo e Kolisi Tonga pea mo e Kolisi Tupou. Kolisi ko Tupou. Ko e nofo vā kovi. Pea naʻe fai e feinga lahi ke fakaleleiʻi. Fai e ngaahi malanga taha, pea fai mo e fakafeohi. Ka naʻe ʻosi atu pē ha ngaahi māhina, kuo toe foki pē kulī ki heʻene lua. Feinga ʻa e kau faifekau mo e kau taki lotu tokolahi ke fai ʻenau feinga. Ka naʻe hangē pē ia ha fāngota fai ki ha kato ava. ʻOhovale ange pē kuo malona hifo. Tui e niʻihi tokolahi, ko e ngāue ʻa e ongo puleako. ʻIkai, mole ke mamaʻo. Ko e ivi ia ʻo e toetuʻu. Ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi palopalema fakafāmili, fakasōsiale, fakaʻekonōmika. Ko Sīsū toetuʻu, ʻoku ne mafai ke tekaʻi e maka tāpuni ko ia mei heʻetau moʻui. He ko e ivi ē ʻo e toetuʻu, naʻa ne fakakaʻanga faʻitoka. ʻOku ʻi ai ʻa e tui. Ko e ivi eni ʻo e toetuʻu, kuo tau aʻusia ai e pōhiva e pō ni, mo e teuaki ʻo e taliui ʻapongipongi na mo hono ngaahi fakataha. Ko ia ʻoku fai ai e talamonū kiate kimoutolu houʻeiki fafine. ʻOfa ke mou maʻu ha taliui lelei ʻapongipongi na, ʻofa lahi. Mālō. Ko ia. Tō atu ʻetau pōhiva, ē? Tō atu ʻetau pōhiva. Mou hivehiva ʻi hotau Sepitema, ka foki hoku ʻatamai ʻi he tātā tuku maʻu ʻa Pate. Ko e taimi ko ē ʻoku tau faingataʻaʻia ai, ʻOku tokonaki ʻe he ʻOtua ha tauhi fakaʻanga. Pea foki atu ʻe Mauna ʻAlipate. Talu mei he 2019, ē? Mo e ngāue Kōviti māmani kotoa, ē? 19, 20, 21, mo e taʻu meimei ʻiate kimoutolu pē. ʻO tau tokonaki ai ʻa e ngāue ʻo e 22 ʻo konifelenisi ia ʻi he 23. Vakai ki he ʻoku ʻikai mamaʻo ʻa e ʻOtua ʻene fakamalumalu he siasi. Kapau te ke hanga ʻo tokangaʻi ia, ko e meʻa moʻoni ia. Mei he taʻu ko ia, naʻe mālōlō e misinale ʻa e siasi tuʻo taha. Ka naʻa tau aʻusia ʻa e ngaahi foaki ʻofa ʻi he ngaahi Zoom ʻo Vaʻa na Tonga kuo lava meʻa ko ia. Tau toe lava mo e ngaahi Sepitema naʻe fakahoko Zoom. Ko e taʻu ni toe. Lava e ngāue lahi. ʻE ko ia ʻe Mauna ʻAlipate, mālō mo fua ʻetau kavenga he ngaahi taʻu ko ia. Naʻe hili e lea ʻa Sīsū. Pea ne meʻa ange ki he kāinga ʻi Nāsaleti. Sio kuo fakamoʻoni e lea ko eni ʻa e palōfita ʻĪsaia, ʻoku mou fanongo ki ai he ʻaho ni. ʻOku ʻiate au e Laumālie ʻo Sihova ke u malanga ʻaki ʻa e taʻu ʻo e hōifua ʻa e ʻOtua. Pea nau pehē, siʻi ʻa Sīsū. Tau nofo pē ʻi Nāsaleti mo Mele mo Siosefa ka ke fai e faʻahinga talanoa ko ia. He ʻoku nau ʻilo e Tohi Tapu ʻia ʻĪsaia, ko e lea ia ki he ʻOtua. Pea talaange leva ʻe Sīsū, naʻe honge vai taʻu ʻe tolu mo e konga. Fele kau uitou, fekauʻi ʻa e palōfita, ʻalu ki Salepita. He ʻi ai e tokotaha uitou ʻi Taia mo Saitoni. Te ne hanga ʻo tauhi koe he taʻu ko ia, tolu mo e konga. Ko e ngaahi taʻu Kōviti ko eni naʻa tau situʻa ki ai. Fakamalumalu ʻe he ʻOtua hono siasi. Pea ko e ongoʻi ʻaupito e ivi ko ia. ʻOku iviʻia e siasi ai. Pe ʻoku ke ongoʻi pe ʻikai ka ʻoku ʻi ai pē ia ʻiate kitautolu. Pe ʻoku ke leangataʻa pe leangofua, ʻoku kei ʻi ai pē ia ʻiate kitautolu. Hanga ʻo fakalau ka ke sio ki ai, ʻoku ʻi ai pē ia he taimi kotoa. ʻEku taʻu pē ia ʻe tolu aʻu mai ki heʻetau konifelenisi mo ʻenau siʻi folau. Teʻeki ai pē ke u ongoʻi ʻoku mavahe ʻOtua he siasi. Siasi monūʻia eni. ʻOku hulu hono filimi. ʻOku teʻeki ai ke ʻi ai ha vahefonua te nau fai mai ko ia. He kiʻi siasi fungavaka ʻoku Palesiteni ai e tangataʻeiki. Hoko mai mei he mātuʻa. ʻOku ʻi ai e pekia he kau pule. Meʻa mai tangataʻeiki ʻa Meuhu. Ko ʻOnesi Ngalo, ē? Naʻe ʻi heni he konifelenisi. ʻE meʻa ki ai. Ko e ʻaho 14 e māhina ni, sio kuo hoko e hiva naʻa ku start pē ʻe houa pē ua. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou tala atu. ʻOku tau ngāue ka ʻoku tukufua. Pehē atu ʻa Sione, ʻikai ke mahino kiate au ʻeku sio. Pehē mai tangataʻeiki. Tangataʻeiki he kau mātuʻa. Fanongo mai ka u tala atu ka ko e meʻa ko ia. Ko e meʻa ʻoku laukau ai ʻa e kiʻi siasi ni. ʻIkai ke fiemaʻu ia ʻoku ke poto. ʻOku nau tukutukuʻau mai. Seini koula e mātuʻa. fakahoko atu hono ʻuhinga. Hake ki ʻolunga, kae tala kia koe, ko e meʻa ʻe fai mei ʻolunga. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ʻoku anga fēfē. Ka ʻoku mou meaʻi, ʻoku fakamalumalu e siasi ʻe he Laumālie. ʻOku tau ʻaho tuku ʻapongipongi. Naʻa ke lau hoʻo fuʻu Saame lōloa. Pea ke ngali kovi hake pē atu. ʻO fā ʻo mālōlō. He ʻoku ʻikai ko haʻatau fakaʻaliʻali fuʻu Saame lōloa. ʻOe, ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ke tau ko ia he tala mai ʻe ʻasi e loto kovi ʻa e kiʻi tali nounou. Ko e meʻa fakatuʻutāmaki ʻaupito ʻa e leleakiʻi holo kitautolu ʻe hotau ʻOtua. Tau fepoupouaki. Ka ke fakapotopoto. He ʻoku ʻikai ke u mata lōloa pe sio hakule ke u ʻiloʻi ho loto. Ka ʻoku ou fakaʻamu ange mai ke u ʻalu ʻo fakamaumauʻi ha laumālie ʻo taha. Kae fai ha laumālie moʻoni. Ko u ʻi heni, fakafetaʻi kuo u haʻu mai. Naʻa lau hoʻo fuʻu Saame ʻo ke hala ʻi loto, pea pehē mai ʻa Paula, tuku ā e tauhi e fuʻu meʻa noaʻia. Pea ola lau e fekau ko ē, fekau ko ē, pea liliu ki heʻemau tuʻuʻanga ʻamautolu faka-Siu. Tui, ka ke moʻui. Ko e meʻa ia ʻoku tau moʻui ai siasi, ko ʻetau tui. Tui. Ka ko e taimi ke fakanounou ngaahi lea. Ko e mālō ʻaupito e lea. Mālō e poupou. Pea ʻoku lahi e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻoku ou fie lave ki ai. Ko e fitu ʻaho, ē? Meʻa mai. Kamata leva ʻetau malanga. Ke malanga nounou. Te u malanga pē mo te u ngaahi nā. ʻOsi malanga au he ngaahi veesi fihi. Lea motuʻa. Te u malanga pē au mo te u ngaahi nā. Fiu ai hiki. Ko e meʻa pē ia. Meʻa pē. Pea ke teuteu mai. Fakaʻofoʻofa. So, ʻalu he pō ni, ʻosi ʻalu mo e veesi malanga. Ko e tuku atu ia, ʻalu. Te u pehē atu. ʻEke. Ko hai kinautolu ʻoku tofu hina totolofa, ʻalu teu ai. Pea ke keli ke loloto ange he teu ʻaku. Ke hanga he Laumālie ʻo ʻomai hotau taha. ʻI he ʻapongipongi. Te ke ia ka pehē ia, ē? Ke tala he kuto malanga ni veesi malanga. ʻAlu ange ʻo kumi. He fakahinohino ʻe he ʻOtua kia koe. Pea, ʻosi ʻave kau fineʻeiki ʻetau 3000 Nuʻusila, ʻa e 3000 Tonga. Ki he hoa palesiteni. ʻAnenai. Pea, ko e fuʻu vahefonua toko 2000 eni. Mo hono fuʻu kau ngāue. Lava e vahe e mātuʻa. Taha kilu tupu. Toe pē ʻa e sēniti. Mālō te mou ngāue. Mālō ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku fakamalumalu ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. He kakai masiva. Ko e taimi ke tau ngata mei ai. ʻOku ou ʻofa atu ʻaupito kau fineʻeiki. Maʻumaʻu tau vala, lolotuʻi koe, ʻi fiemālie. ʻI ai pē faʻahinga ʻe toki haʻu ʻapongipongi. Te ne ʻai pē ia kiʻi foʻi meʻa ke makehe ai. Siʻi ē. ʻOku pehē ʻetau loto. ʻAi pē ia ke kiʻi makehe, ē? Pe ʻoku ʻi ai pē Toe hiva ia hono sai e tali ko ē. Mai, tau fai ʻaki ia. Ko tokanga ke tali ʻetau ui. Ko e, ʻofa atu ʻaupito. Ka kulu e meʻa, ʻoku tau tuʻa ʻofa kuo lava Sepitema ia. ʻA Nukuʻalofa. Tautolu eni, ʻoku tau ʻofa ki siʻi ngaahi matapotoa siasi. Mo ʻenau ngaahi tali ui faka-Sepitema. He mo e pōpoaki ʻofa. Talamonū. ʻI he palesiteni siʻi kau pule. pea mo e Taufa kotoa ʻi Hauaiʻi. ʻOfa atu, Sepeta, ʻa e Makau Hiva, Toa, mālō hoʻomou meʻa mai. Ko e 369, mita 428. Ifi, pea longo mai ʻa e meʻa lea lahi. ʻE ongoʻi ʻe māmani pea fakatākiai. Hokosia e taʻu ʻo e Siupeli. 369, mita 428. Ifi, pea longo mai ʻa e meʻa lea lahi. Ongoʻi ʻe māmani fakatākiai. Hokosia mai e taʻu ʻo e Siupeli. Ke mou fakaʻilo kiate kitautolu ki langi. Meʻa fakaofo eni kuo hoko. Hifo mai ʻa e ʻAlo ʻo fai ʻa e taukapo. Ko hotau ʻEiki mo e Tauhi Lahi. ʻOmi tufa e totongi. Kakai ʻo māmani he fakamaau ʻe fai. Pea ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, ke feohi mo ho Laumālie Māʻoniʻoni, hoʻomou ngaahi tāpuaki ki he siasi ʻo nā hili kae fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. Mālō.